amaona ngatitu kunoti yazikwanze inde samangidwa nawo iwo yasempha kumano kunangopezeka zonoti polisi yangwambwandira rudzulo iwe simunlo iwe sotuphakamisa ndiwe ti mamangidwa ku polisi nkhani zake yayi zikwanze chane nde palisoti milandu tinatophatikiza pamenepo kumakamba zota tifotokoze bwinobwino iyi cholinga zonena kuti mwetsatile bwinobwino koma tupanga zonjeti tapanga ndi subscribe channel cha Malawi Trends TV inde tukamba ndinu amene simunapange subscribe kuti tutize limodzi mu nkhani zoti mabweresa panopa kukamba tunkhani zokhuzana ndi anyamata azikwanze kunena kuti dzulotu polisi ku Lilongwe yatapasotu anyamata awiri otchuka kwambiri nkhani zake zazikwanze zomwezi mese kuti dala kadula nammangaka inda nammangakala amene uja ndi timu ya zinzake aja 6 onse pakamodzi 9 kaya makwana choncho apatu kupezeka zonoti awonjezeraponso anthu ena awiri tikukambatu za Munlo Makina lake dzina linanso amatchedwa kuti no Blue Sea kudzachoka pamenepopo ndekuti kuzamangasoto Eric Phakamisa maina amene wawo kwa magaya amene mwakhala mukumazitsatira za izizi za anyamata azikwanze zimuziwa zototi amene wanalinso ma champion oziwika bwino makamaka kumbali yokhuzana ndi zikwanje zimenezi amene watu awamanga dzulo ndipotu kwa amene simukuwadziwa ndi chithunzi chikhala mwinaso chasewera kalenso pa screen panopo magaya amene wamangidwa nkhani zake zonotino amakanyamula zikwanje kumaopseza anthu mu Lilongwe iye tikhala chani kulesa mademo kwaphatikiza ndani pagulu azina dala kadulaza ndanzakazi komanso akunena kuti palenso ti milandu ina ndina timene amazunguza ati mu Lilongweto nditi kamakamba izitu magaya wawo kumene amapezekire chakufupi ndi mtawuni mwenemwene tingoona kuti Mchese ndi mtawuni monso maona chamo Mchese ndikuti magaya amene wapezekera kumeneko basi kenakono apita akasokoneze muje mtawuni muja terrorizing kamenyana ndi anthu za migodi chane kwalanda amaziwikana te milandu yosiyanasiyana imenenso apezeka zonoti amangira ndiyo kasokoneza kwambiri mtawuni kusokoneza anthu kuopseza anthu ndithu apapa nde tikhoza kuona zonotino chiwerengero chikungokwererabe chifukwa apapa chinayamba pa 6 dala kadula ndanda zakati amosa makwana 6 kena akwana zapezekora anakwana 9 apa nde kuti akwana ngati tiphatikizepono awiri amene akwana 11 sitikuziwa kunena kuti kodino mawa kubweraso zotani nkutheka kunena kuti chiwerengero chachizingokulirabe chifukwa chonena kuti anyamata azikwanjacha analipo ambiri kwa basi ndipono tinaona gulu lambiri kwa basi amene adza onse adzazipezeka kuti pang'ono akugwidwa ndithudi kumamangidwa akatewa zikayankha milandu yawo kodi ndolakwa basi tunde kuti kundende ngosalakwa amasulidwe kukamba nkhani zakundende iwo watu ndikumene ali amene wawa ndone kuti amangidwa akusungidwa mu chitokosi cha polisi ndipo ti ndi anthu ochuluka 11 nkuthekanso mwina aseza nduka siyakale kumaula uko akumakanyamulira chakumaula ako ndikumapitisa pa khoti kayankheni mlandu chani zikakhala nkhani za mabelo tikuziwa zonora china dala kadula anayesetsa ndithu kumenya nkhondo yayi belo nkupezeka zoti belo anapatsidwa komatu ndiye kuti asananyamuke kuti azipitano kwawo anatapidwaso mlandu winanso gemu yake zingokhala imeneyo akalembera belo ngati boma laluza nkhani ya belo ayi apasidwa belo anthu amene azituluka kwatapaso nkhani inaso fuwachane magayo anapanga milandu yochuluka kwambiri ndezi zikhala zosavuta nokuwatapira pa milandu ngati imeneyo iye amunapangaso zakuti ndinu hayi tiyeni mwamangidwaso ndeti akazungulireso seko ija kachikena iyayi belo chani tipasene belo terekena kwazungulire pamene boma lidzikaluza nkhani za belo ndekuti atapaso mwina mlandu wina zatere azingwasungabe fuwa magayo wakungu atulusa amalawa ambiri tikuziwa zonoti magayo wakungu atulusa pa belo palibe zonena kuti iye apereka chikole chotani iye motani onse akedeka ndithudi
chifukwa chani iwo athawe? Chifukwa chonena kuti nkhani izizi ndizonena kuti maumboni ake alipo, tangible evidence, maumboni ogwirika osangotena kuti no awanamizira umboni uli kuti chani motolo nkhani izi zikangamba kulowa m'makhoti mono mwa serious sizichedwa amweya magayo akhala ndi kuti akatere aweruzidwa. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti maumboni alipo, mavidiyo alipo pa internet, zithunzi zilipo, anthu amene ankamenyedwa alipo, maaudio alipo. Ngati uyu muno noto kunena ndi udzanke yankhula ngati munavaka VN ngena lake atamtapa amayola mwadza zitakwenye chani anapezeka zono kuti basa anazangopanga ngati matrick tawo ndi ukamusesano muno tiyewo ukapange pretend takumange fa kupanda kupanga choncho nte kuti ejeni tilasiya kulandira mathandizo chera kuonza te mabwana alamula kuti tingokutenga tiye sukachedwa akoti pa minutes zochepa anapezeka zoti anatuluka kumene kuja anatenga nde kuti VN phone kuyamba kutumiza payani pa Facebook angatape boma zona ana amene wakuchepa kwambiri angatape boma sakuzozoti ndi boma itetete ana achibwana kwambiri tatulukako kale pano pamota ndi pasakale belo mwayiona magage ndi amene wawa nde tikhoza kukamba pano kotera kuti zikhala zovutirapo kunena kuti no magayiwa asiyesiye and tikunena kuti polisi musasiyesiye osanena kuti nokudana nawo kapena kuti chani personal hatred ayi komano anaphwanya lamulo nde lamulo akuyenera kumane nalo kupanda kupanga chonche nde kuti muzipereka message yolakwika yonoti pala anthu ena ake timati no untouchables eti anthu onena kuti nonse mungagunde iyayi iwo ndoti nosamagwirika iyayi akhoza panga china chilichonse opanda nde kuti vuno lina lililonse ayi zimenezo ayi. We don't want to create the culture of untouchables. Okay, sidokufuna no kupakhala ndikagulu kena kaya kuonena kuti ikoko ndekazitha kumaphwanya malamulo nkupeza kuti kakudutsa opanda vuto lina lililonse ayi. Zimene zijamulamuliro omwe uja wamala Congress pati koma ulamuliro utioneko zina zosinthika. Tikunena tu mbali zonse kaya palamula ndaku DPP ndaku tikaya ndaku MCB agwireni mukagwira choncho akakumane ndi lamulo ndithu osangoti kwa njoka osangoti makadeti okhambe nazizunguza osangoti chani ngakhale so andale amene akapalamula agwireni osachedwaso kuti mpaka nati zachoke mboma agwireni amene wowo ndekuti mungatero fans zinoteni muli serious and fans zikhala ndekuti nokupasani support yoti no muyira dabwa asoda kodi anthu amatha kuti konda chonse mene moto ndi mene zachitikira tikhaluwa pasani ma update osiyana zikamabweraso zazikwanjezi muli maganizo pankhani mene inu mukuiona bwanji ngati muli maganizo ena ali osayika mu comment section koma ndekwaika molemezaso maganizo anzatu akuti